Yavaş aşağı. Hadi uzatma. İyi ki doğdun. Run. Telefonları kaldırın. Bakış açısı çok önemli. Çünkü burada sizin gördüğünüz bir bardak su, benim gördüğümse çok güzel çizilmiş bir resim. Burama vursana. Let's just go and see the world and just show them what it really means to live like golden. Energy drink, please. Hello, can I get the chocolate, please? Can I have a tea?